Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík, 2 mac, 2026. Bormár thécok Bocómuji Min Aung Hlaing sóho aró 10 zon military top leader ókkolla bóliyaré noya goríyaré genocide or case kúille dé yíanor babote hoiyúm. Onora video gán cúruttu céc foijjonto sailé buzít faribá. Hóbore video soónor fore hámaka añár YouTube channel subscribe goríbolla no foraibá. Bormár zalem military hókumote Cín fere mazé asé dé Cín lumi ókkolóre, zendilla niki Rohingya ókkolór uore koum hótom erada loiyaré zulúm goijjé, óde óde same torika loiyaré Cín lumi ókkolóre neme Cín lingor gónzin loiyaré házar házar mari félaiyé ar cót cót maiyafuaindóre rape goijjé, ar házar házar bekosúr maincóre ziyólot gólai diyé ar sáte guli mari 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 félaiyé. Hítalla bóliyaré aiccé Timor Leste mazé ekkán nainga thaggar tararung asé. Tararung híanor mazé Bocómuji Min Aung Hlaing sóho aró 10 zon military top leader ókkolla bóliyaré noya goríyaré case kúille dé. Tóile hás goríyaré case yían kúille dé party hín óilde, óilde Chin Human Rights Organization ar óilde Myanmar Accountability Project hoiyaré duwá organization miliyaré military top leader ókkolla bóliyaré aiccé Timor Leste nainga thagga kuruwar mazé mamela yían goijjé dé. Aiccé Timor hoóde dec yían yar hoó bosór age Indonesiattún azadi loiyé dé. E dec yían óilde Australia dó Indonesiar mazé mazé uggúa dhiya. Ar dec yíanor mazé yar age táito dé hodún Papua lumiu, hodún Australianisa hoiyar hodúgua manúic tákito dé. Ar dec yíanoré 2015 lóti 1975 foijjonto Potugir torfóttu hókumot goittó. Dec yíanor mazé báca yó Potugir báca estemal goittó dé. Yar fore dec yíanoré Potugiye 1975or mazé cúri diyaré giyé goi. Híantu abar Indonesiaye dec yíanoré hókumot goijjé. Indonesiaye dec yíanoré 75or lóti 1999 foijjonto lagatar 27 bosór hókumot goijjé. Yar fore zaré aiccé Timor hoóde dec yíane 2002or mazé azadi faiyé. Kintu Indonesiaye dec yíanoré lagatar 27 bosór hókumot goilleyó UN or torfóttu dec yíanoré supervise goittó. Ar dec yíane 2002or mazé zettót mazé azadi faiyé, United Nation or torfóttun dec yíanor mazé endilla ekkán court toiyari goijjé, ziyán niki ICJ court or dóilla, Argentinar mazé ekkán asé dé court yíanor dóilla. Ar hás gorí court yíanor mazé niki ASEAN or atarafar dec ókkol asé, honó ekkán dece otóba honó uggúa koumor uore koum hótomor erada loiyaré zulúm goillé ar crime ókkol goillé, aiccé Timor Leste court yíanor mazé bisar goríbolla yían toiyar gorí aijjé dé. Yar age court yíanor mazé honó bisar no, Bormar military top leader ókkolla bóliyaré foóila bar yíanor mazé mamela goijjé dé. Ar aiccé Timor dó Borma diniyan ASEAN or member dec. Hé hísafe ekkán member decólla arekkán member decór court or mazé mamela yían goijjé dé. Ar aiccé Timor torfóttu case yíanoré foóila receive no goré. Kiyólla bóli hoilé aiccé Timor dó Borma diniyan ASEAN or member dec hísafe tará dini decór dormiyanor mazé kissú muhalahali óibo dé yíanolla bóliyaré. Tóile case yíanoré aziya aiccé Timor Leste torfóttu tará mon coña goijjé. Yar fore case yíanor mutala ziín niki hagos fonna dukán fottora tuillé, inore formal bábe investigation goríbo. Gorónor fore itará zodi last judgment gorí no faillé, case yíanoré ICC foijjonto refer dibo dé héndilla zana giyé. Ar ICC r torfóttun special team aiyaré yíanoré investigate goríbo. Yar fore Bormar military top leader ókkolóre dóribolla arrest warrant otóba sairé aró yó gorá foillé goríbo dé héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.